Jhughân sareng para ulama, sambhungan palèng semma' dâ' Kanjeng Nabbhi ka'ènto èlmo. Adâ'. Bahkan bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' ahli waris. Padahal kaulâ bi' sampèyan bânnè na' potona Kanjeng Nabbhi. Kor andi' èlmo, kor sibuk bi' èlmo, kor terros giyat acara èlmo, bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' ahli waris, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso' golongan sè kasebbhut pagghi' neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. Mangkana, akadhi ator pan-bârâmpan pangajiân dân kaulâ sè asambhung dâ' Kanjeng Nabbhi nèka bânnya'. Sè ollè barokah Kanjeng Nabbhi nèka bânnya'. Lèbât amal bhâghus bisa asambhung bi' Kanjeng Nabbhi. Ngangghuy sonnadda Kanjeng Nabbhi. Ngangghuy tindak tandung Kanjeng Nabbhi. Asiwak, maca bismillah, mon tèdungnga, bân samacemma. Sajân teppa' tèngka pola kaulâ bi' sampèyan. Toju' jâgâ, robbhu kaulâ bi' sampèyan bi' Kanjeng Nabbhi. Sajân rajâ asambhung bi' Kanjeng Nabbhi. Tapè palèng rajâ ka'ènto èlmo, Pak. Bahkan dhâbuna para ulama, jhâ' sakèng Kanjeng Nabbhi adina korsè neng dhunnya, sèra sè palèng pantes toju' kèto. Napa presiden, napa menteri, napa orèng soghi, bânnè. Napa direktur perusahaan, napa jabatan, aparat keamanan, bânnè. Palèng pantes toju' è korsèna Kanjeng Nabbhi kènto, sèra abâ'in sè andi' èlmo syarè'at, malar mandhâr ollèya barokana para ulama. Amin. Allahumma. Pon, coba para bu-sebbhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng mon sampè' matè kènto asambhung dâ' Beralih kepada acara selanjutnya, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Imam Makhsus Ridwan. Kepada beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani, beserta sadhâjâ para masyayikh, jajaran pengasuh keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2 Sebanè, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katinggalan dâ' sadhâjâ para wali santrè, wali morèd yang berkenan hadir è sa'at malem mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tidak kami lupakan dâ' sadhâjâ para jajaran asatid pengajar, sebagian santri atau santriwati Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2 sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para santri santriwati sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bismillah. Alhamdulillah, kalabân pojhiyân bân sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu kita mohonkan malar mandhâr segala tindak tanduk, tata cara belajar dan mengajar di pelataran Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2 yang kita cintai ini, èparèngè petunjuk bân bimbingan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa menelurkan generasi-generasi sè bisa dibanggakan oleh para bângaseppona, para ghuruna, utamaèpon generasi sè bermanfaat dan dibanggakan oleh Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Sapanèka jhughân, selanjutnya marilah kita sempatkan menghaturkan pujian, salawat bân taslim. Malar mandhâr selalu tercurah limpahkan dâ' kahariban junjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah membawa agama Islam. Sèna manossa adhâbu kalabân lèsan Arab bân bahasa Arab. Sè ampon menyampaikan risalah kenabian, syariat bân parènta tindak tanduk sebagai amanah langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga meninggalkan kita sebuah agama yang terang benderang, malemma padâ bi' sèyang, pettengnga padâ bi' ra'-tèra'. Ta' kèra nyèngghâ dâri aghâma ka'dinto, lèbât semangat bân perjuangan beliau, kecuali orèng sè èkarebbhin sessat sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, makan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat, dan pengikutnya sampai hari kemudian, sè lakar ghellâ' tidak pernah kenal lelah memperjuangkan agama Islam, mènangka pernyataan bân pembuktian dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa agama syariat Kanjeng Nabi ka'dinto aropa'aghin syariat terakhir yang tidak bisa, sehingga sekelompok dari bagian umat ditentukan oleh Allah, èkabhârraghi sareng Kanjeng Nabi Rasulullah bahwa pagghun sebagian kelompok dari umat Muhammad pagghun berdiri di atas kebenaran sampè' paghi' arè kiamat, malar mandhâr termaso' adâ' kita bersama sana' potowan sampè' paghi' arè kiamat. Amin, Allahumma. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin kalabân secara langsung pamator. Haflah akhiris sanah aropa'aghin simbol bagaimana dhân kaulâ bân panjhennengngan diajarkan oleh lembaga pesantren untuk mensyukuri ponapa sè ampon kita perjuangkan selama setahun. Dalam proses belajar mengajar ilmu syariat di lembaga pesantren yang kita cintai ka'dinto. Haflah akhirus sanah anapa juga merupakan bukti rasa tasyakkur bagaimana sebagian dari siswa, santri dan santriwati bisa mencapai kelulusan, kenaikan, bahkan juara kelas dan bintang pelajar. Kita harapkan bersama malar mandhâr ka'dinto aropa'aghin tandhâ-tandhâ baik, tandhâ-tandhâ kabhâghusân yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Dan latar belakang wisuda pelaksanaan malem mangkèn ka'dinto aropa'aghin kasuksesan sebagian santrè sè ampon melalui proses belajar dari metode Al-Miftah. Kita tahu bahwa Al-Miftah ka'dinto mengajarkan bagaimana saongghuna bhâsa Arab, bagaimana saongghuna lèsan sè palèng fasih diamanahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ummat Muhammad ka'dinto. Bahkan diturunkan dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bilisanin Arabiyyin mubin." Dengan bahasa Arab sè bisa lebbi mapaddhâng dan mengungkapkan keterangan ètèmbhâng bahasa-bahasa sè laèn. Mangkana sè partama sokkorèn dâ' para santrè sè èparèngè kasempadhân untuk bisa lulus pelajaran Al-Miftah, menggeluti pelajaran tata bahasa Arab ka'dinto. Kèngè'è, Al-Imamul Bukhari neng kitab At-Tarikhul Kabir ampon ariwayataghi kalabân sanad dâ' ka Sayyidina Umar ibnul Khattab, bahwa Sayyidina Umar adhâbu, "Ta'allamul Arabiyyah, fa innaha tusbitul fuad wa tazidu fil muru'ah." Ajhârâ dhibi' kabbhi dâ' bhâsa Arab, sabâb bhâsa Arab sè bisa macerdas akal pèkkèran bân nambâi tingkat otabâ pangkat kamoljâ'ân sèttong orèng ka'dinto bisa èpangghi dâri cerdas ta' cerdassa, pènter otabâ ta' pènter è dâlem menangani bhâsa Arab. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, demikian penting bhâsa Arab. Karna bhâsa Arab ka'dinto aropa'aghi satu-satunya pintu orèng terro onènga dâ' aghâma Islam kalabân jelas. Ta' bisa jelas onèng bhâsa napa aghâma Islam, kecuali orèng sè menguasai bhâsa Arab, sehingga bisa membaca Al-Qur'an dengan sebenarnya, bisa membaca hadis dengan sebenarnya. Mangkana patot, dâlem pan-bârâmpan san-rasan riwayat para ulama, Sayyidina Umar jhughân adhâbu, "Ta'allamul Arabiyyah, fa innaha min dinikum." Belajarlah kalian bahasa Arab, karena mengetahui atau pintar bahasa Arab adalah sebagian dari perkara agama kalian, agama Islam. Malar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan termaso'a golongan-golongan sè bisa menguasai bahasa Arab, sehingga bisa menjadi pertahanan agama Islam, dhâddhi ommat sè èkabhângghâ pagghi' sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Coba, para ulama sudah panjang lebar, atosan taon membahas è dâlem kètab. Manossa ka'dinto makhluk odi', sebenarnya tadâ' bhidhâna bi' makhluk-makhluk sè laèn. Bahkan kala è dâlem pan-bârâmpan masalah bi' makhluk sè laèn. Urusan rajâ, kala ka ghâjâ. Urusan kowat, kala ka macan bi' bâjâ. Urusan ghâlânon saporana. Apolong lakè' binè', lo' osa ngala' hèwan sè jâ-rajâ. Ka keddhi' kala, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Keddhi' saarè samalem bisa apolong tèdung lakè' binè' 40 kalè. Coba bayangaghi. Dâ' nèka jhughân dâlem kualitas sè èsarè bi' orèng, zat bhâdhânna kala bânnya' kaulâ bi' sampèyan, bahkan bi' hèwan-hèwan. Ghâlânon sapora. Dhâggingnga manossa èjhuwâl neng pasar. Ghâlânon, makè sabulân adâ' kèra endâ', adâ' orèng sè endâ' mellè. Napa polè dhâgging, jhâ' sampè' ka dhâgging, jhâil kala dâ' ka sarang, jhâilla sarang burung, burung walit, ajutaan, mon jhâilla rèng sabhâjâna, ra-kèra bâ' sampè' 100.000. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana manossa adâ' polè sè bisa mennang dâ' makhluk laèn, duwâ' lèsanna bân otak. Lèsanna cara mangoca'aghi berbahasa kènto fasih, bân jhughân otakka sè cerdas. Nèka sè parlo èkabhângghâ. Nèka sè bisa sèttong-sèttong kabhângghâ'ân sè bisa èghâbây andalan kaulâ bi' sampèyan, sampè' lo' padâ bi' sapè, sampè' lo' padâ bi' mano', sampè' lo' padâ bi' hèwan. Lèsanna sè pènter maca Qur'an, lèsanna sè pènter maca hadis, lèsanna sè pènter maca kètab. Nèka sè èkoca' yud'a aziman fi malakutis samawat. Sapa orèng sè ajhâr èlmo, ngajhârin èlmo, wa da'a ilaih, ngajhâk polè, bhârengnga sè lo' mondhuk, ayo mondhuk bi' sèngko'. Ponakanna sè lo' mondhuk, ayo na' mondhuk kanna'. Yud'a aziman fi malakutis samawat. Dhâbuna Nabbhi Isa alaihissalam, orèng sè bergelut dâ' ka èlmo syariat, èlmo aghâma, lèbât lembaga pesantren, lèbât lembaga madrasah, pangajaran-pangajaran ponapa saos è dhâlem èlmo aghâma Islam, kènto yud'a aziman. Èolok bi' malaèkat neng attas langngè', èparèngè titel azim. Bâdâ titella, santrè lo' èkoca' nyamana bi' malaèkat è attas langngè'. Ulama lo' èkoca' nyamana bi' malaèkat è attas langngè'. Ustad lo' èkoca' nyamana bi' malaèkat langngè'. Èkoca' pamimpin fulan, pamimpin fulana. Sè molja fulan, yang mulia fulana, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn. Amin, Allahumma. Pon kembali, mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi napa sè èkoca' manossa nèka. Ta'rifan è dhâlem èlmo mantik. Manossa kènto bânnè manossa, hèwan, bhârâng odi' sè pènter berka', bhunten. Bânnè hèwan, bhârâng odi' sè pènter alangngoy, bânnè. Sè èkoca' manossa kènto hayawanun natiq. Hayawan Hayawan padâ bi' sapè, padâ bi' embe', padâ odi', padâ ngakan, padâ tèdung. Kèng kaistimewan manossa, natiq, bisa abhânta. Sapè lo' bisa abhânta. Bahkan ngèjhâ alif, ba, ta, sa lo' bisa. Tapè manossa andi' kaistimewan, bisa abhânta. Mangkana para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toman adhâbu neng sèttong hadis sè ècarèta'aghi sareng Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab Al-Lataif, "Rubba markubin khairun min rakibih." Bânnya' hewan sè ètompa' lebbi bhâghus ètèmbhâng sè nompa' jhârân kèng budhu aghâma, nompa' jhârân kèng lo' tao matè, nompa' jhârân kèng coma lo' tao apidato, nompa' jhârân tapè lo' pènter èlmo nahwu. Ca'na jhârânna, arè kemma sè lebbi pènter, apa sèngko' apa sè nompa' èko apa? Kan mungkin abhânta bhârâng kapadâân. Lo' bisa pidato, lo' bisa ngarang kètab, lo' bisa nolès, lo' bisa maca Qur'an, lo' bisa wirid, lo' bisa dzikir, nompa' jhârân. Adâ' bhidhâna bi' sè ètompa'. Jhârân lo' bisa maca Qur'an, jhârân lo' bisa. Bahkan, dhâbuna para ulama, nga'-sènga' maksiat dâ' ka Allah. Sementara sè nompa' alu'-kulu' bi' dhusa bân arè bân malem, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kan mon terro paddhângnga orèng sè kala ka sapè, entar dâ' ka pasar sapè Jum'at. Mon bâdâ pasar sapè Jum'at, orèng sè pasar lo' ajum'at, kèsè sè ajhuwâl lebbi ènè' ètèmbhâng bi' sapè sè ajhuwâl. Sapè sè ajhuwâl arghâna polowan juta, orèng sè lo' ajum'at. Saropèya adâ' arghâna mongghu para malaèkat è attas langngè'. Malar mandhâr, kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Karna sokkorèn para santrè, para wali santrè, pottrana panjhennengngan maso' pondhuk. Tekka'a coma pangalaman yen-nayen, lèbât dâ' ka Jurmiyah salèmpèr du lèmpèr. Pangalaman dâ' kètab, alama kètab salèmpèr du lèmpèr. Nèka nè'mat rajâ. Napa polè ollè èlmo, ghân ghellem ajhâr è pondhuk, èngghi, "Man ta'allamal ilma wa 'allama wa da'a ilaih." Sèra orèng sè ajhâr èlmo, bân ngajhârin èlmo, bân ngajhâk orèng laèn sè lo' ajhâr èlmo, kancana pamondhuk, kancana pamaso' madrasah, bi' sampèyan kabbhi, yud'a aziman. Dhâbuna Nabbhi Isa, èkoca' pamimpin sareng para malaèkat neng attas langngè', sakalèyan agghi' malar mandhâr, teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, napa polè pasantrèn sè ajhâr, bânnè coma ajhâr bhâsa bisaos. Karna manossa sè partama bisa laèn dâri hèwan, polana bisa ngoca'. Ca' Madhurâ, ca' Inggris, ca' Indonesia, bân samacem. Namong, bhânta-bhânta sè laèn kènto' sadhâjâ kala sareng bhâsa Arab. Karna bhâsa Arab dâri horof bisaos ngajhârin manossa abhânta saongghuna. Coba, bhâsa internasional Inggris, saos, bârâmpa horof sè lo' èangghuy. Tolèssa bâdâ, tapè lo' èbâca. Za. THE. Ahana adâ' sama sakalè. Ahana ghârungan, tapè temmang maca za. Zenyus. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' sakalè bârâmpa horof. Èbitong bi' pakar sekitar 21 horof tidak terpakai. Dan nèka jhughân bhâsa-bhâsa sè laèn, tapè bhâsa Arab. Palèng alif sè lo' èangghuy. Bil ilmi, alif tong sè lo' èangghuy. Palèng nèka. Kèng coma menandakan bahwa ka'dinto asalla bâdâ alif. Coba dalam cara pengucapan horof, adâ' sè ngabi'aghin bibir èfungsiyaghin, jhilâ èfungsiyaghin, gherrem èfungsiyaghin, gherrongan èfungsiyaghin, salaèn horof Arab. Mangkana sampèyan ghân ajhâr alif, alif ba horof Arab bisaos, sampèyan lebbi manossa ètèmbhâng sè ngoca' Inggris, lebbi manossa ètèmbhâng sè pènter bhâsa Indonesia, lebbi manossa ètèmbhâng sè pènter bhâsa Jhâbâ, bhâsa Madhurâ, bân bhâsa-bhâsa sè laèn. Inilah kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mèlè è dhâlem kètab palèng molja, sè ètoronnaghi dâ' Nabbhi palèng molja, Kanjeng Nabbhi Muhammad, è bulân Ramadan, lèbât malaèkat palèng molja, Malaèkat Jibril, mèlè sèttong-sèttongnga bhâsa èngghi kènto bhâsa Arab. Ba, bibir afungsi. Tha, ta, kha, kerruwan, a, ain. Mangkana orèng sè bisa bhâsa Arab, maca Qur'an, maca hadis, fasè lèsan. Kan kèngèng dâ' trè-santrè pessen pertama, mon bhâsa Arab, horof kènto jhâ' sabâ' è bibir kabbhi. Mon sampèyan maca kètab, la paghânteng i'rabbhâ, la paghânteng bâcana, la pateppa' nahwuna, kèng sadhâjâ bâdâ è bibirra. Ghâgghâr dâri nilai. Karna sampèyan berarti lèsan bânnè lèsan Arab, lèsan Madhurâ. Madhurâ kan kèng bibir malolo. Akho' lo' èangghuy, kerruwan lo' afungsi bhâsa Madhurâ. Ka'imma bâdâ ca' Madhurâ, bhâsa Madhurâ sakalèma bhâi sè ngangghuy ghârrungan, adâ'. Adâ' ngangghuy èlong, camporan ghârrungan bi' èlong. A. Adâ'. Ghe bhâi ghe. Ghen bhâi adâ' neng bhâsa Indonesia adâ' ghen. Bhâsa Madhurâ adâ' ghen. Bhâsa-bhâsa bânnya' neng bhâsa dhunnya adâ' ghen. Sèttong-sèttong. Shad. Palèng Madhurâ sa, si, su, marè. Nèka Madhurâ. Tapè Arab, sa, si, su, sya, syi, syu, sha, shi, shu. Laènan kabbhi, sowarana bân monyèna. Mangkana dhâbuna para ulama, orèng ghân fasih ngajhâr alif, ba, ta, sa, èjhâ'ân bi' saos, kènto lebbi manossa ètèmbhâng sè laèn. Karna pessen pertama dâ' para santrè, mon maca kètab, jhâ' sabâ' è bibirra kabbhi. Sampèyan bhâsa Arab, kèng jhilâna jhilâ Madhu. Qola, dimma bâdâ qola? Qala, qaf. Nèka kèngèng. Nèka sè pertama. Mangkana bilisanin Arabiyyin mubin. Tuh. Nomer duwâ', bhâsa Arab kènto istimewa. Salaèn bâdâ kalèma, bâdâ koccana, Pa'. Koccana ka'dinto menentukan dâ' ka morad bân tojjhuna orèng sè abhânta. Conto ghâmpang sè biyasa èbâca bi' neng dhuk-pondhuk. Ja'a Zaidun, ra'aitu Zaidan, marartu bi Zaidin. Dâteng Zaid, ngatèla' sèngko' dâ' ka Zaid, lèbât sèngko' è seddhi'na Zaid. Hadara Zaidun, absartu Zaidan, hadartu ma'a Zaidin. Dâteng Zaid, ngatèla' sèngko' ka Zaid. Lèbât sèngko' è seddhi'na Zaid. Arab bâdâ tello', Zaidun, Zaidan, Zaidin. Anèka èbâca Zaidun, laèn fahamma dâ' orèng sè ngartè bhâsa Arab. Èbâca Zaidan, laèn fahamma dâ' orèng sè ngartè bhâsa Arab. Èbâca Zaidin, laèn fahamma dâ' orèng sè maca Arab, sè onèng bhâsa Arab. Mon Madhurâ kan pagghun tello', dâteng Zaid, ngatèla' sèngko' ka Zaid, lèbât sèngko' è seddhi'na Zaid, kabbhi matè. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Laènan mon neng bhâsa Arab, jhâ' ènthèngngaghi i'rab. Bahkan ulama bânnya' adhâbuwâghi, "Idza shahhal i'rab, shahhal murad." Mon i'rab bhendher, maka bhânta ka'dinto bhâkal èfaham dengan benar oleh orèng sè ngèdingngaghi. Kor-ngongkor ngartè dâ' ka bhâsa Arab. Nèka keistimewaan bhâsa Arab. Mon Zaid sè ngalakonè kalakowan, Zaidun. Mon Zaid sè èlakonè kalakowan, Zaidan. Mon Zaid sè èkabhâreng semma' dâ' kalakowan, Zaidin. Laènan. Conto samangkèn. Kaulâ nebbhâ ka dâ' santrè pola bâdâ sè onèng. Coba. Kaifa anta wa Zaidun? Kaifa anta wa Zaidan? Napa bhidhâna? Kadhi ponapa kabhârra sampèyan? Wa Zaidun. Kadhi ponapa kabhârra sampèyan? Wa Zaidan. Orèng mon sè la onèng bhâsa Arab, cora' padâ. Tapè sè partama laèn bi' ma'na sè nomer duwâ', padahal kèng aobâ dun bi' dan. Kaifa anta wa Zaidun? Kaifa anta wa Zaidan? Kadhi ponapa sampèyan bân Zaid? Kadhi ponapa sampèyan abhâreng Zaid? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè adâ'ân atanya kabhârra sampèyan bi' kabhârra Zaid. Dâ'emma sampèyan kabhârra bi' Zaid? Alhamdulillah, jâwâbbhâ, "Alhamdulillah, kaulâ saè, Zaid kanca kaulâ kè sè jhughân saè." Nèka jâwâbbhâ. Mon sè nomer duwâ', "Kaifa anta wa Zaidan?" Kadhi napa sampèyan? Wa Zaidan, abhâreng Zaid. Nèka bânnè nanya'aghin kabhâr Zaid, nanya'aghin kabhâr hubungan antara sampèyan bi' Zaid sè akanca nèka dâ' remma. Napa hubungan sampèyan bhâghus napa bhunten? Teppa' akor samangkèn napa bhunten? Teppa' manès napa bhunten? Teppa' tokar napa bhunten? Nèka kaifa anta wa Zaidan. Nèka bhâsa Arab, kèng ngobâ harkat jhâu ma'nana. Mangkana orèng sè ajhâr bhâsa Arab, dhâbuna Sayyidina Umar, "Ta'allamul Arabiyyah, fa innaha tusbitul fat." Ajhârâ dhibi' kabbhi dâ' bhâsa Arab, sabâb bhâsa Arab ka'ènto macerdas dâ' pèkkèran, malar mandhâr sadhâjâ santrè Aziziyah 2 alèma bhâsa Arab, sehingga orèng dhâddhi manossa sè molja, sè istimewa è dâlem aghâma Islam. Amin. Allahumma. Coba contoh kecil. Kaulâ mau menyemangati sadhâjâ para santrè. Sampèyan jangan berhenti setelah lulus wisuda Miftah. Pasemma' dâ' kètab, pasegghut ca'-bâcaan sakanca'an. Karena pengalaman dalam masalah ilmu ka'ènto sangat diperlukan. Makè bânnya' metode afal kabbhi, tapè pengalaman kurang, hasil tidak akan maksimal. Pengalaman napa? Rè-sarè neng pondhuk, mokka' kètab nèka, bâca sabhârengan, mokka' kètab nèka, bâca sabhârengan. Coba, tello' conto polè sè kadhâng cambur dâ' na'-kana' santrè sè korang teliti. Kam rajulun indak, kam rajulin indak, kam rajulan indak. Bârâmpa rèng lakè' è seddhing sampèyan? Bârâmpa è seddhing rèng lakè' è seddhing sampèyan? Bârâmpa rèng lakè' è seddhing sampèyan? Rajulun, rajulin, rajulan. Dhâbuna para ulama sè èpanasab, "Kam rajulan?" Atanya bitongnga. Bârâmpa bitong orèng lakè' sè nenneng è seddhing sampèyan? Napa duwâ', napa tello', napa empa'? Maka jâwâbbhâ dhâggi', tello' orèng, pa' orèng, lèma' orèng. "Kam rajulan?" Tapè mon "Kam rajulin?" Bânnè atanya, guys. Tapè abhânta ka sampèyan, bânnya' ongghu rèng lakè' è seddhing sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sè ghellâ' "Kam rajulan?", kam istifham, pertanyaan, atanya jumlah dan hitungan laki-laki è seddhing sampèyan. Tapè "Kam rajulin?" Bânnè atanya, bânnè kam istifhamiyah ka'dissa', tapè kam taksiriyah. Kam sè mengabarkan bahwa sedemikian banyak laki-laki sè toju' è seddhing sampèyan. "Kam rajulin indak?" Begitu banyak laki-laki yang duduk di dekatmu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan nèka jhughân "Kam rajulun indak?" Nèka ada persamaan, namong perbedaan sedikit, "Kam rajulun, kam rajulin." Coba contoh terakhir. Dalam bahasa Arab, bagaimana bahasa Arab ka'ènto ngajhârin cerdas dâ' kaulâ bi' sampèyan. "A'ta Muhammadun Khalidan kitaban." Aberri' Muhammad dâ' Khalid dâ' kètab. Bisa èbentuk laèn neng bhâsa Arab. "Muhammadun a'ta Khalidan kitaba." Bisa èbentuk laèn. "Khalidan a'ta Muhammadun kitaba." Bisa èbentuk laèn. "Kitaban a'ta Muhammadun Khalida." Secara umum, ma'nana padâ. Aberri' Muhammad dâ' Khalid dâ' kètab. Muhammad aberri' kètab ka Khalid. Nèka mon Madhurâ, marè. Tapè bhâsa Arab punya rahasia. "A'ta Muhammadun Khalidan kitaban." Aberri' Muhammad dâ' Khalid dâ' kètab, nèka èkoca'aghin dâ' orèng sè lo' onèng ponapa. Lo' onèng jâ' Muhammad aberri', lo' onèng jâ' Khalid èberri', lo' onèng jâ' kètab sè èbâghi Muhammad dâ' Khalid. Lo' ngèdhing kabhâr, sampèyan kèng ngabhârraghina ngangghuy bhâsa ka'dinto, "A'ta Muhammadun Khalidan kitaban." Coba, mon tabhâlik, Muhammad èpakaadâ', "Muhammadun a'ta Khalidan kitaba." Muhammad aberri' dâ' Khalid dâ' kètab. Anèka èkabâlâ dâ' orèng sè onèng bahwa Khalid èberri' kètab, tapè lo' onèng sèra sè mberri'. Wa' Khalid tang alè'. Kabhendherrân Khalid alè' kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ onèng Kholid èberri' kètab bi' orèng, tapè sè èberri' lo onèng, sampèyan mon terro ngabârraghi dâ' kaulâ, lo ollè ngoca' "A'ta Muhammadun Khalidan kitaba", tapè Muhammad sabâ' kaadâ', "Muhammadun a'ta Khalidan kitaba." Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender, kèng lo' patè, lo' patè, lo' patè istimewa mon sampèyan ngoca', "Aparèng kètab Muhammad dâ' ka Kholid," èngghi aparèng Muhammad dâ' Kholid dâ' kètab, lo' istimewa. Mon kaulâ lo' onèng, sèra sè aberri' kètab, kaulâ onèng, jâ' Kholid kènto èberri' kètab bi' orèng, kèng sèra sè aberri' lo' onèng, kaulâ lo' onèng sèra sè aberri', sampèyan mon ngabârraghi dâ' kaulâ, sè aberri' sabâ' dâ'-adâ', "Muhammadun a'ta Khalidan kitaba." Allahumma sholli ala Muhammad. Coba mon kitaban sabâ' è adâ'. Kitaban a'ta Muhammadun Khalida. Dâ' kètab aberri' Muhammad dâ' ka Kholid. Anèka bhâsa ka'dinto, tatanan bhâsa Arab sè enga' nèka kabâlâ dâ' orèng sè onèng bahwa Muhammad ari'-berri' dâ' Kholid, tapè lo' onèng napa sè èberri', napa jhâjhân, napa mobil, napa sepeda motor, napa aberri' roma, napa aberri' tana. Oh, ternyata aberri' kètab. Sampèyan mon ngabâlâ, kètab sebbhut kaadâ'. Kitaban a'ta Muhammadun Khalida. Allahumma sholli ala Muhammad. Anèka kerumitan sekaligus keistimewaan bahasa Arab sè lakar dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân sareng Kanjeng Nabbhi aropa'aghin palèng bhâghussa bhâsa sè èkabhânta manossa, bahkan èkacintaè sareng Kanjeng Nabbhi. È pan-bârâmpan rassana riwayat para ulama, Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Engko' cinta dâ' Arab." Sènga', samangkèn bânnya' orèng bâji' dâ' Arab. Sènga' para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ bi' sampèyan mon bâji' dâ' orèng sè jhubâ', èyatorè, Arab bânnè Arab èyatorè, tapè dâ' secara umum kaulâ bi' sampèyan tidak menerima bahasa Arab, bangsa Arab dan semacamnya, sènga' kènto merupakan tanda kemunafikan kaulâ bi' sampèyan. Bâji' dâ' Arab, tako' asambhung bâji' dâ' Qur'an sè bhâsa Arab. Bâji' dâ' Arab, tako' asambhung dâ' ka hadis, bâji' ka hadis sè bhâsa Arab. Bâji' dâ' Arab, tako' bâji' dâ' para auliya, para ulama sè sadhâjâna onèng bhâsa Arab, è dâlem memperjuangkan anapa aghâma Islam ka'dinto, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Kan Kanjeng Nabbhi menyatakan, "Uhibbul Arab li tsalats." Sèngko' cinta dâ' Arab karena tello' parkara. Sè partama, "Li'anna kalamallahi Arabi, li'anni Arabi, wa kalamullahi Arabi, wa kalamu ahlil jannati fil jannati Arabi." Karena sèngko' dâri bangsa Arab, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an jhughân bhâsa Arab, bân-bhântan orèng sowarghâ pagghi' neng sowarghâ bhâsa Arab, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Oh, nèka sè partama, sokkorèn bahwa sebagian putra-putri anak didik kaulâ bi' sampèyan neng Pondok Pesantren Al-Aziziyah 2 ka'dinto menggeluti pelajaran tata bahasa Arab, malar mandhâr èparènga futuh sadhâjâna. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', kaulâ bi' sampèyan ngèrèng kabangga bân sokkorèn jhughân sè asambhung sareng pesantren bân èlmo syarè'at, èlmo aghâma. Ghellâ' no. Adâ' bhârâng ka'dinto sè èmoljâ'aghin Allah molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' pagghi', kacowali pan-bârâmpan parkara. Molja sabellum bâdâ manossa neng dhunnya, molja saampon manossa bâdâ è dhunnya, molja sampè' pagghi' dâ' akhèrat. Nèka jhârâng. Bhâjâng conto. Bhâjâng lo' èwâjibhâghin bi' Allah lambâ', kaulâ bi' sampèyan sabellum lahir ka dhunnya. Neng alam erroh sè akompol lambâ', adâ' bhâjâng, adâ' pasa. Kaulâ bi' sampèyan tomana polong lambâ' neng alamul arwah, alam erroh, neng bhukongnga Nabbhi Adam. Kaulâ bi' sampèyan lo' èpaènga' bi' Allah samangkèn. Tapè lambâ' apolong, kaulâ bi' sampèyan kèng èpaloppa, sandhâpa' ka dhunnya, nèka kaulâ bi' sampèyan èpaloppa. Otabâ neng alam samarèna, alam kandungan, adâ' bhâjâng, adâ' pasa. Tapè sampon bâdâ è dhunnya, baru pasa bân bhâjâng berfungsi kawâjibhân kaulâ bi' sampèyan. Lagghi' sandhâpa' alam kobhur, lobâr. Bhâjâng lobâr, pasa lobâr, lo' osa. Baik sè maso' sowarghâ orèng-orèng salamet, lo' wâjib bhâjâng, lo' wâjib pasa. Naudzubillah, dâ' nèka jhughân orèng sè maso' naraka, calaka', bhâjâng pasa ambuwân. Tellat, mon bâdâ orèng sè ghi' ngodâna bhâjâng, neng naraka kèng terro salameddhâ. Ngodâna pasa neng naraka kèng terro salameddhâ. Tellat. Limit bâktona coma neng kaodi'ân dhunnya. Tapè bâdâ pan-bârâmpan parkara kènto, molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' paghi'. Sèttong, parkabinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan parkabinan lambâ' Nabbhi Adam sabellum toron ka dhunnya èwâjibhaghi bi' Pangèran. Artèna rèng lakè', rèng binè' lo' ollè. Lambâ', samangkèn, paghi', apolong yan-bâriyân nèka lo' ollè. Apolong yan-bâriyân padâ bi' ajâm, sapè lo' ollè. Sadhâjâ lakè' binè' sè bânnè mahram, mon terro halalla kodhu lèbât parkabi. Bahkan sampè' Nabbhi Adam lambâ' sabellum odi' neng dhunnya, sampon èbâdhiin makhluk binè' partama sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsabâ' neng seddheng Nabbhi Adam, bi' Nabbhi Adam èparèksanè, "Man anti, wa liman anti?" Sapa bâ'na, Lè'? Andi' sapa kakè, Lè'? Dhâbuna Siti Hawa, "Ana Hawa, wa ana lak." Sèngko' kaulâ rèng binè' partama, bân kaulâ èsiyappaghi onto' panjhennengngan. Famadda Adam yadahu. Nabbhi Adam terro nyeddhinga. Ghi' lo' dâpa' nyeddhing dâ' Siti Hawa, èsentak bi' Allah, "Mah ya Adam, inna alaika mahraha." Jhâ' andi' seddhing, Adam, ajiyâ ghi' lo' halal ka kakè, kodhu bâjâr maharra kakè. Nabbhi Adam sampè' mator dâ' ka Allah, "Wa ma mahruha ya Rabb?" Ponapa mas kabinna, Pangèran? Satengnga riwayat Allah adhâbu dâ' Nabbhi Adam, "An tusalliya ala habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyra marrat," au kama qal. Bâ'na maca salawat dâ' tang bur-lèburân, manossa terakhir paghi'na akhir zaman, asmana Muhammad, 10 kalè. Dhâbuna para ulama è dâlem pan-bârâmpan riwayat, sè makabin Allah, sè akhotbah ka'dinto Malaèkat Jibril, sè dhâddhi saksè lambâ' para malaèkat, bân mas kabinna salawat 10 kalè dâ' Kanjeng Nabbhi, lèbât barokana salawat, Nabbhi Adam halal sareng Ibu Hawa, lèbât barokana salawat, kaulâ bi' sampèyan na' potona Adam, sampè' samangkèn bâdâ. Malar mandhâr ollè syafa'atta Kanjeng Nabbhi paghi'. Amin. Allahumma. Dâ' nèka jhughân manossa sè ampon èsabâ' neng dhunnya sareng Allah. Molaè Nabbhi Adam lambâ' sampè' akhèr Kanjeng Nabbhi Muhammad syarè'atta awâjibhaghi parkabinan. Bahkan sè malanggar parkabinan ka'dinto ètondhung bi' Allah. Na' potona Nabbhi Adam lambâ' toman lo' endâ' lèbât parkabinan sè essa, Qabil bân Habil. Nabbhi Adam, Èbhu Hawa kènto ngandung 20 kandungan. Tiap kandungan kembhâr lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè', lakè' binè'. Karna ghi' adâ' manossa, bi' Allah pakon silang. Kandungan sè partama pajhudhu bi' kandungan sè marduwâ', lakè' sè partama pakabin bi' lakè' marduwâ', lakè' marduwâ' pakabin bi' lakè' sè partama, kandungan lakè' martello' pakabin bi' kandungan marempa', lakè' sè marempa' pakabin bi' rèng binè' kandungan sè nomer tello'. Dâ' nèka saterrossa. Tapè Qabil lo' endâ', dâri hasad polana lo' endâ' apa-napa akabin bi' alèng, akabin bi' sè sèttong kandungan ka'dinto, sampè' akhèr èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka parkabinan. Bahkan parkabinan bhâkal èlanjhuta sampè' paghi' dâ' sowarghâ. Paghi' è sowarghâ bâdâ parkabinan. Bânnè berarti orèng Islam sè salamet lakè' binè', pas bebas apolong. Bhâjâng la tadâ', pasa la tadâ', ibadah-ibadah, parènta larangan tadâ', bahkan sè haram èhalallaghi bi' Allah. Towa', towa' neng dhunnya bir èharamaghi, tapè sowarghâ èhalallaghi bi' Allah. Kalambhi, kalambhi napa sottra haram dâ' kè'-lakè' ommat Muhammad, tapè paghi' èhalallaghi. Emmas haram dâ' kè'-lakè' ommat Muhammad, tapè paghi' èhalallaghi. Tapè ternyata apolong tèdung bânnè lakè binè pagghun haram. Nah, sowarghâ bâdâ konjhângan paghi', bâdâ tan-pèntan paghi', bâdâ lamaran paghi'. Sèra sè akabin è sowarghâ? Rèng-orèng sè matè lancèng salamet maso' sowarghâ, rèng-orèng sè matè paraban salamet maso' sowarghâ, paghi' ollè abhâkalan, malar mandhâr ghi' akonjhânga paghi' neng sowarghâ. Amin. Allahumma. Bahkan bânnè kèng coma sè lancèng sè paraban, mon terro nambâ binè polè bânnya' è sowarghâ laghi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ mandhâr ceppet sowarghâ paghi' akonjhângan. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka parkabinan. Sabellum kaodi'ân dhunnya èmolja'aghi bi' Allah. Sampon dâpa' ka kaodi'ân dhunnya èmolja'aghi bi' Allah. Sampon jhughân paghi' dâpa' dâlem akhèrat, pagghun dilaksanakan acara perkawinan, demikian mulya perkabinan lakè' binè' ka'dinto. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè èmaksod, agar kaulâ bi' sampèyan lo' padâ bi' hèwan. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, èmoddhâ ka'dinto polè jhughân kaulâ coma aparènga sèttong mas'ala polè. Bi' ulama èdhâbuwâghi bhârâng haram nèka bânnya'. Kadhâng bânnya' bhârâng haram èhalalaghi paghi' bi' Allah neng sowarghâ. Bir, emmas, ghellâ' sè èsebbhut. Tapè bâdâ bhârâng haram sèttong, anèka lo' toman èhalalaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaèn perzinaan polè jhughân, karna kodhu akabin, mardhuwâ napa? Abhângkang, lo' ollè. Molaè lambâ' adâ' abhângkang neng dhunnya, èwâjibbhâghi kaulâ bi' sampèyan notop aurat sesuai status kaulâ bi' sampèyan, lakè', binè', mahram, bânnè mahram. Nèka tafsiran neng èlmo fiqh. Bân paghi' polè jhughân, kecuali neng kiamat malolo orèng sè abhângkang san maso' dâ' ka sowarghâ, sadhâjâ èparèng kalambhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, lambâ' Nabbhi Adam sampon kalèr adhâ'âr ka abhungka'an, abukka' kabbhi kalambhina nèka. Kan kalambhi kènto mon èbukka', bânnè manossa tapè Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Duwâ' golongan engko' lo' atemmo bi' orèng jiyâ, bân orèng jiyâ lo' atemmo bi' sèngko'." Sala sèttongnga, nisa, kasiyat, ariyat. Rèng binè' akalambhi tapè abhângkang, abhângkang tapè akalambhi. Akalambhiyân kèng kettat, padahal lo' abhângkang junglos. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Lo' kèra atemmo bi' sèngko' paghi' neng kiamat, bân engko' lo' kèra atemmo dâ' golongan sè kasebbhut." Malar mandhâr salameddhâ nè'-binè'an dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Pon, nèka para bu, demikian penting perkawinan. Bâdâ polè sè mardhuwâ, nèka bânnya', namong kaulâ mètongnga duwâ'. Napa, Pa'? Èlmo. Èlmo nèka lakar bahan kamoljâ'ân. Molaè lambâ' sabellum bâdâ manossa neng dhunnya, sampon bâdâ manossa neng dhunnya, sampon manossa paghi' neng akhèrat, bahkan neng alam kobhur pun merupakan kamoljâ'ân. Mangkana sokkoran sè mardhuwâ, ghâdhuwân pottra, na'-kana', bi' rèng seppona ghi' pasempat mondhuk, asambhung dâ' èlmo syarè'at, èlmo aghâma, malar mandhâr dhâddhiyâ kamoljâ'ân dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Coba lambâ' sabellum bâdâ manossa odi' neng dhunnya. Sèra sè èlomba bi' Allah? Nabbhi Adam sareng para malaèkat. Nèka bânnè èlmo aghâma. Anèka bânnè èlmo syarè'at. Èlmona nyamana rang-bhârâng nèka. Malaèkat lo' èparèngè onèng bi' Allah, Nabbhi Adam èparèngè onèng. Adam, arè nyamana gelas, arè nyamana sendok, arè nyamana pèrèng, arè nyamana talam, arè nyamana ka'-bungka'an, arè nyamana pao. Sadhâjâ al-asma' kullaha. Wa 'allama, èngghi, Adam al-asma'a kullaha. Sadhâjâ nyamana rang-bhârâng kènto, sampè' ghâlânon-ghâlânon saporana. Dâlem tafsir Jalalain èsebbhuttaghi, sampè' nyamana kento' sè amonyè bi' kento' sè amonyè èparèngè onèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon bhâsa Arab sè amonyè èkoca' dhurat. Mon sè amonyè kèng lèng-malèng kè sè èkoca' fusa. Mon cè' samara èkoca' fusayya. Allahumma sholli ala Muhammad. Èparèngaghi onèng sareng Allah dâ' Nabbhi Adam alaihissalam. Pas ètes sareng para malaèkat. Adâ' malaèkat, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Malaèkat ta'lo'. Sampon Nabbhi Adam mennang dâlem èlmo ka'dinto, èlmo nyama, bânnè èlmo aghâma, bânnè èlmo hokom, bânnè èlmo syarè'at, ènyatakan juara sareng Allah, ènyatakan bintang pelajar sareng Allah, ènyatakan napa naik kelas sareng Allah, maka bi' malaèkat ètandhuwâ. Èara' sareng malaèkat padâ bi' mantan neng langngè' sè pètto' nèka, ongghâ ka attas, ongghâ ka attas, pèttong langngè' Nabbhi Adam èkawal bi' para malaèkat, karna kamoljâ'ân Nabbhi Adam ghâdhuwân èlmo nyamana rang-bhârâng, malaèkat ta' andi' èlmo ka'dinto. Nèka sèttong buktè bahwa èlmo ka'dinto bhâkal èghâbâyâ alat sareng Allah, moljâna na' poto Adam, bânnè bi' ponapa bisaos, tapè lèbât jabâdân. Bâdâ limit bâktona, Pa'. Pakellar sè bhunga dhâddhi kalèbun, tapè kèngè'èn, sèttong bâkto bhâkal pensiun. Pakellar sè bangga dhâddhi bupati. Tapè kènga'è, samangkèn teppa' dhâddhi bupati, èkawal, èkawal, lèghi' san marè bupati. Adâ' bhidhâna bi' ra'yat. Dinaghin bi' pangawal. Nèka nya'-bânnya' pangkat è dhunnya, sadhâjâ bâtes bâktona. Pakellar dhâddhi direktur perusahaan, èngghi mon lo' bangkrut. Mon bangkrut, atabâ makè lo' bangkrut, bâdâ corona enga' samangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo' afungsi hotella, lo' afungsi sebagai direktur, bangkrut kabbhi. Sadhâjâ pangkat coma sèttong sè adâ' bâktona pangkat ka'dinto, èlmo. Molaè lambâ' sampè' samangkèn, sampè' paghi' akhèrat. Bahkan dâri moljâna èlmo, sè lo' wajib ajhâr èlmo, ghi' èajhârin èlmo bi' Allah. Sèra sè lo' wajib ajhâr èlmo, na'-kana' kènè' sè matè ghi' lo'. Kanjeng Nabbhi para' dâ'-padâ' Masjidil Aqsa. Mangghi Nabbhi Adam èbhung-ghâribbhung bi' na'-kana' kènè'. Ternyata na'-kana' kènè', ana'-ana' rèng Islam sè matè ghi' kènè' ghi' lo' bâlik bi' Allah èpassra'aghi dâ' Nabbhi Adam, ajhârin syahadat, ajhârin rukun Islam, ajhârin syarè'at, ajhârin hokom bân samacemma. Kanjeng Nabbhi dâlem sèttong hadis adhâbuwâghi, na'-kana' kènè' sè matè kènè' èpassra'aghi bi' Allah neng alam barzah, dâ' Nabbhi Adam bân Sarah è sèttong ghunong neng ka'dissa'. Bân bhâkal èbâliyâ sareng Nabbhi Ibrahim paghi' neng arè kèyamat, dâ' emma' bân embung sadhâjâna lo' endâ' maso' dâ' sowarghâ. Nyarè emma' bân embung nyambi aèng, entar dâ' padang mahsyar. Orèng kaarjhângan mènta kabbhi lo' endâ', lo' èberri'. Mangkèn nèka bânnè andi' sampèyan, nèka andi' emma' bân embu' sè lo' apolong bi' kaulâ salama odi' neng dhunnya. Kaulâ bâji' matè kènè', lo' toman onèng dâ' emma', lo' toman onèng dâ' embu', èsarè sor-salosor, nyambi aèng dâri sowarghâ, nyambi sap-osap dâri sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Na'-kana' kènè' omor sataon, omor sabulân, omor 2 bulân, omor 3 bulân, omor 2 taon, 3 taon, ghi' lo' bâlik sè matè. Bahkan Kanjeng Nabbhi adhâbu neng sèttong hadis, bâdâ na'-kana' kènè' paghi', ghenna' ghi' cekka' bi' talèna bujâna. Èpajhâlân sor-nyalosor neng padang mahsyar, nyarè emma', nyarè embu' neggu' aèng. Aèng dâri sowarghâ. San nemmo emma' bân embung kaarjhângan, èènomè, san marè èènomè ètegghu' tanangnga, ètarèk dâ' labângnga sowarghâ. Orèng neng padang mahsyar sè ngènom aèng sowarghâ, berarti lo' kèra maso' dâ' ka apoy naraka, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Nèka dâri moljâna èlmo. Lo' matora, para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi, mon santrèna sè ngajhi. Lo' matora, mon ustadda sè ngajhâr. Lo' matora, mon ulama'na sè ngajhâr. Kamoljâ'ân sè èsèyapaghi sareng Allah, bânnè coma neng dhunnya bisaos. Akadhi ator sè è adâ', pangkat sè lo' toman bâdâ bâktona sampè' ka akhèrat, anèka adâ' bâtes marèna sampè' akhèrat, èlmo. Ulama, ustad, ngajhâr syarè'at, ngajhâr hokom, anèka santrè polè. Ajhâr otabâ ngajhâr neng bab aghâma, anèka kamoljâ'ân sè bhâkal sampè' èpangghiyâ, èghibâ sampè' paghi' dâ' akhèrat. Coba, para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi. Sèra sè èsapora dhusana bi' Allah makè mèngkem, Pa'? Bâdâ. Neng dhunnya kènto. Adâ'. Sèttong. Makè mèngkem ko'-roko'an è romana, istighfar. Èsapora bi' Allah. Sèra, "Wa innal alim la yastaghfiru lahu kullu man fis samawati wal ard, hatta an-namla fi juhriha wal hitan fil bahri aw fil ma'," aw kama qal. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sèttong rèng alèm sè manfaat èlmona, sè bânnya' mabhâghus akhlak dâ' masyarakat, sè nyebbhârraghi dakwah Islam, la yastaghfiru lahu, aistighfarraghi kaju, bâto, tana, angèn, mèghâ, bintang, bulân, aistighfarraghi dâ' ulama. Hatta an-namla fi juhriha, sampè' bilis neng lobângnga, sampè' jhuko' neng tasè', nyempettaghi nyo'onnaghi sapora dâ' para ulama. Sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, malar mandhâr ollèya barokana para ulama. Amin. Allahumma. Sampè' Kanjeng Nabbhi nyebbhut hèwan palèng kènè' bân hèwan palèng rajâ. Bilis sè è lobângnga, hèwan palèng kènè', bilis, regghu, rengngè'. Istighfar dâ' para ulama. Sampè' jhuko' ikan paus sè apolowan mèter rajâna neng tasè', anèka jhughân istighfarraghi dâ' para ulama. Ghellâ' nyo'on saporana, berarti hèwan palèng kènè' sampè' palèng rajâ, tugas bi' Allah, èparèngè amanah bi' Allah, Kakè makè adâ' lakon neng dhunnya, jhâ' kaloppaèn istighfar dâ' para ulama, istighfar dâ' orèng sè nyebbhârraghi èlmo, istighfar dâ' ustad-ustad sè ngajhâri èlmo aghâma, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollèya barokana para ulama. Amin. Allahumma. Nèka para umaro lambâ', mon lambâ' para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, presiden anèka lo' abhâjâng è adâ', lo' ngimamèn, Pak. Sampè' samangkèn neng Kenya. Nèka sè ngimamèn kodhu ulama, saf partama kodhu ulama. Presiden neng saf nomer duwâ' atau nomer tello'. Allahumma sholli ala Muhammad. Neng Afghanistan, Pakistan, dâ' nèka jhughân. Mon bâdâ pertemuan antarana umaro bân ulama, ulama sabâ' è attas. Dan presiden, makè presiden sakalèan neng è bâbâ kadhâng. Anèka para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Tong-sèttongnga pangkat sè lo' bisa èrassa'è bi' orèng laèn, èlmo, Pak. Sampèyan mon lopot èlmo, lo' kèra bisa nyapo. Tapè mon lopot soghi, lo' bisa soghi. Bisa nabâng. Terro tao motor rèng soghi, la entar ka kancana sè soghi Sorbhâjâ, ngampong motor. Padâ. Terro onèng rèng soghi mon tèdung neng kasor larang, asemma' dâ' rèng soghi, dhâddhi kanca caket, "Kè, engko' ngènep samalem neng kamar kakè." Èbâghi, Pak, adâ' bhidhâna. Tekka neng samalem. Bisa. Terro dhâddhiyâ nèka, terro dhâddhiyâ polisi, terro negghu' tèmbhâng polisi. Ghâmpang. La kanca bi' polisi, Pak, kèng terro negghu' sakejjhâ', sakejjhâ'. Kèng jhâ' tèmbhâ'aghi. Bisa èenjhâm, tapè èlmo bân ulama, lo' bisa. La pakellar sè ngako ulama, la pakellar sè parajâ surban, la pakellar sè nyandhâng surban, ngako andi' èlmo dâ' masyarakat, saarè, duwâ arè, tello arè kèra ètemmo. Tapè mangkèn sabulân, 2 bulân, santanya'aghi hokom lo' onèng, pasti akan terbuka. Mangkana dhâbuna para ulama, pangkat tong-sèttong pangkat sè lo' bisa èenjhâm, kanè'matan sè lo' bisa èenjhâm orèng laèn, kanyamanan sè lo' toman bisa èenjhâm orèng laèn, èlmo ka'dinto. Mangkana para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng sokkorèn, kaulâ bi' sampèyan ghâdhuwân pottra bân pottra-pottrè jhughân para santrè sokkorèn asambhung sareng pangajhârân aghâma Islam, malar mandhâr kènto dhâddhiyâ kamoljâ'ân paghi' neng akhèrat. Amin. Allahumma. Lo' bisa dhâddhi ulama, pon dhâddhi santrè, Pak. Duwâ'. Mon nyantrè sampè' matè, aniyat sampè' matè nyarè èlmo, bânnè kodhu lo' ambu dhi pondhuk, bhunten. Tapè san kalowar dhi pondhuk, sènga' jhâ' leppas sambhungan sareng, samènggu sakalèyan noro' rutinan, sabulân sakalèyan noro' rutinan, bân bâdâ pangajiân èntarè. Kanjeng Nabbhi adhâbu, makè bânnè ulama, kor sampè' matè, astatus nyarè èlmo, astatus anggota pangajiân, astatus anggota rutinan, astatus orèng bhâjheng entar ka pangajiân. "Man ja'ahu ajaluhu wa huwa yatlubul ilma," dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Sapa orèng sè dâteng patèna, teppa' èlmo asambhung dâ' majlis èlmo, "laisa bainahu wa bainan nubuwah illa darajatun wahidah." Jhârâ' neng akhèrat, neng sowarghâ, neng kèyamat paghi' sareng para ambiya kèng satingkat è bâbâna. Allahumma sholli ala Muhammad. È bâbâna para ambiya, è bâbâna para utusan. Santrè sè matè, sampè' matè, pagghun asambhung bi' èlmo. Alumni sampè' matè, pagghun asambhung bi' èlmo. Masyarakat luar, meskipun lo' toman mondhuk, kèng coma asambhung dâ' majlis-majlis ta'lim, sampè' matè, èkarasan bi' tatangghâna. Adhu, ya' la matè, bâri' ghi' tatemmo neng rutinan, bâri' ghi' tatemmo neng majlis rutinan è masjid, bâri' ghi' tatemmo neng pangajiân, bâri' ghi' manaddhek taro ka pangajiân, bâri' ghi' ngampar lamang pangajiân. "Laisa bainahu wa baina darajatin nubuwah illa darajatun wahidah." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Nèka èlmo. Mangkana para rabu sè nomer duwâ', sokkorèn santrè sè bi' rèng seppona èbiayaè. Sè bi' rèng seppona èberri' kasempadhân kaangghuy alama' kètab sataon 2 taon è ka'dinto tempat. Nyo'on saporana para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, dâ' nèka jhughân rèng seppona sokkorèn ghâdhuwân na' poto sè ghellem ajhâr è ka'dinto tempat, bahkan sampè' juara kadhi malem mangkèn, malar mandhâr dhâddhiyâ tingkat kamoljâ'ân paghi' neng akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana sè terakhir, bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, Pak. Jhughân sareng para ulama, sambhungan palèng semma' dâ' Kanjeng Nabbhi ka'dinto èlmo. Adâ'. Bahkan bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' ahli waris. Padahal kaulâ bi' sampèyan bânnè na' potona Kanjeng Nabbhi. Kor andi' èlmo, kor sibuk bi' èlmo, kor terros giyat acara èlmo bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' ahli waris, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan tamaso' golongan sè kasebbhut pagghi' neng arè kiyamat. Amin, Allahumma. Mangkana, akadhi ator pan-bârâmpan pangajiân dân kaulâ sè asambhung dâ' Kanjeng Nabbhi nèka bânnya'. Sè ollè bârokana Kanjeng Nabbhi nèka bânnya'. Lèbât amal bhâghus bisa asambhung bi' Kanjeng Nabbhi. Ngangghuy sonnadda Kanjeng Nabbhi. Ngangghuy tinda' tandhung Kanjeng Nabbhi. Asiwak, maca bismillah mon tèdungnga, bân samacemma. Sajân teppa' tèngka pola kaulâ bi' sampèyan. Toju' jâgâ robbhu kaulâ bi' sampèyan bi' Kanjeng Nabbhi. Sajân rajâ asambhung bi' Kanjeng Nabbhi. Tapè palèng rajâ kènto èlmo, Pak. Bahkan dhâbuna para ulama, jhâ' sakèng Kanjeng Nabbhi adina korsè neng dhunnya, sèra sè palèng pantes toju' kènto. Napa presiden, napa menteri, napa orèng soghi, bânnè. Napa direktur perusahaan, napa jabatan, aparat keamanan, bânnè. Palèng pantes toju' è korsèna Kanjeng Nabbhi kènto, sèra bhâi sè andi' èlmo syarè'at, malar mandhâr ollèya bârokana para ulama. Amin, Allahumma. Pon, coba para bu sebbhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng mon sampè' matè kènto asambhung dâ' pesantren, asambhung ka madrasah, asambhung dâ' majelis èlmo, neng kobhurra ka'dinto èjâgâ bi' Allah. Nabbhi adhâbu, mon bâdâ orèng andi' èlmo, lo' kodhu ulama, andi' èlmo sè manfaat, onèng carana awudu èlakonè. Onèng carana abhâjâng, sarat rokon bhâjâng èlakonè. Èlmo manfaat. Lo' kodhu ulama. Mon bâdâ orèng andi' èlmo manfaat matè, èpakowa bi' Kanjeng Nabbhi sèttong hadis, "Ja'alallahu ilmahu nuran yu'anisuhu fi qabrih wa yadfa'u anhu hawammal ard." Èlmona sè èlakonè ka'dinto, mangkana santrè makè andi' èlmo dhi'-dhiddhi' lakonè. Sè halal, halal, sè haram, haram, sarat rokon awudu, carana abhâjâng, khoso' è bhâjâng, tinda' tandhung, awirid, adzikir, lakonè kabbhi. Anèka mon ètarèma bi' Allah, dhâbuna Allah èpakowa, èlmo sè èlakonè neng dhunnya kènto bhâkal dhâddhiyâ ra'-tèra' neng kobhurra sè masenneng sampè' arè kiyamat, bân ngosèr ola', ngosèr wan-hèwan è dâlem kobhurra sampè' arè kiyamat. Mangkana sala sèttong maziyah, kautamaan para ulama bân santrè sè andi' èlmo manfaat ètarèma sareng Allah, bhâdhânna lo' kèra ancor. Lo' èkakan tana, malar mandhâr teppa'a dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ngèrèng sambhungan kaulâ bi' sampèyan dâ' Kanjeng Nabbhi lèbât pondhuk, lèbât pesantren, lèbât madrasah, lèbât kagiatan èlmo bân samacemma ka'dinto. Ghellâ' non. Napa polè kaulâ bi' sampèyan manossa sè mukallaf, sè aibâdâ, sè adzikir, sè andi' akal. Bhârâng lo' andi' akal, mon asambhung bi' Kanjeng Nabbhi nèka lo' èkalo' apoy, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Acarèta sakalèyan pas toronna para bu sebbhâdhân kaulâ amolja'aghi lambâ'. Bâ' sèttong tabi'in. Sè kènto Abbad ibn Abdus Samad. Matamoy dâ' sèttong sahabat Anas ibn Malik. Sampon matamoy para bu sebbhâdhân kaulâ amolja'aghi èdhâ'ârin sareng Sayyidina Anas ibn Malik. Marè adhâ'âr, maka Sayyidina Anas ibn Malik kènto makon dâ' pembantuna kala'aghi tang sap-osap. Ternyata èpondhut sap-osap kotor. La bânnya' budhâk. Maka Sayyidina Anas ibn Malik makon dâ' pembantuna, "Enjâ' ngobbhârraghi apoy engko' è dinna'." Èobbhârraghi apoy, ngala' aghâbây api unggun dâri kaju. San apoy rebbhâng, Sayyidina Anas ngala' bessè, pas sap-osap kènto èobbhâr dâ' ka apoy. Maso' ka dâlem apoy. Pas èkala' polè, ternyata lo' terbakar. Bahkan sè tadâ' kènto kèng tor-kotor ghellâ'. Bekkas dhâ'ârân, bekkas ghellâ' non copa bân samacemma kènto èlang kabbhi, dhâddhi kaèn sè bersè. Ghetton tabi'in kènto. Nèka napa mè' pas bisa lo' èobbhâr bi' apoy? Èpakowa bi' Sayyidina Anas, "Innahu lamindilu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ajiyâ sap-osappa Kanjeng Nabbhi lambâ'. "Wa annan nar la yuhriqu syai'an marra ala wujuhil anbiya." Apa bâ'na lo' tao, apoy lo' bisa ngobbhâr dâ' rang-bhârâng sè ampon lèbât dâ' salèrana para anbiya. Sap-osap asambhung bi' Kanjeng Nabbhi èparèng kamoljâ'ân sareng Allah, apoy dhunnya, bân insyaallah apoy akhèrat paghi' lo' èkello'. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè kaulâ bi' sampèyan manossa andi' akal? Napa polè kaulâ bi' sampèyan manossa mukallaf andi' akal bân kawâjibhân asambhung dâ' Kanjeng Nabbhi lèbât bhârâng, lèbât parkara sè palèng èkabhângghâ bi' Kanjeng Nabbhi, èlmo aghâma, èlmo syarè'at, majlis ta'lim, majlis pangajiân, malar mandhâr dhâddhiyâ kamoljâ'ân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè palèng akhèr. Dâ' ka, èngghi, na'-kana' santrè, sabâgiyân dâri pan-bârâmpan wiridan sè èator sareng para ulama untuk kamengka'an bân untuk kakowadhân èngeddhân dâlem bab hafalan bân samacemma. Kaulâ kèng aberri'a sakalèyan bhâi. Napa para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Ya Wahhab, Ya Wahhab, Ya Wahhab, 40 kalè neng sojud terakhir bhâjâng duha. Berarti sampèyan kodhu abhâjâng, nga', bhâjâng duha. Mon bânnè santrè sè cèna è Bhângkalan, lo' kèra bhâjâng. Sè ngodina sonnadda Kanjeng Nabbhi. Sè ngodina wiridda Kanjeng Nabbhi. Dhikir marè bhâjâng, iktikaf sabellunna bhâjâng. Bhâjâng-bhâjâng sonnat rotib marèna bhâjâng. Solat witir, solat duha bân samacem. Solat duha kènto solat sè lakar ghellâ' èsonnataghi saampon matahari sakadârâ panombhâghân è dâlem panèngalla socca. Pon sekitar ngapètto' bât-lèbât otabâ rang-korang ka'dinto. Nèka bâdâ jadwal bân arè, bâkto duha abâ-obâ bâdâ jadwal. Palèng sakonè' du raka'at, palèng sakonè' samporna empa' raka'at, palèng sampornana bâllung raka'at. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lo' malanggheng dâ' bhâjâng duha kènto dhâbuna para ulama, kacuali orèng sè èkarebbhi rejekkè sè bânnya', jembhâr dhunnya akhèrat, bân andi' pangkat molja neng akhèrat. Mangkana santrè bhâjâng duha, dhâbuna para ulama, èator untuk èlmo, karna kènto rejekkè. Bhâjâng duha kènto sala sèttong kaistimewaanna polè jhughân malancar ka rejekkè. Anapa? Karna nya'-bânnya'na ibadah duha kènto èlakonè teppa'na orèng sibuk nyarè pès. Nah, 7, 6:30, 8:30, 8:30, sampè' dhuhur. Nya'-bânnya'na orèng bâdâ neng sabâ. Nya'-bânnya'na orèng bâdâ è pasar. Pas sampèyan ghi' nyempattaghi 2 mennèt, 3 mennèt. Abhâjâng ka masjid otabâ abhâjâng è musalla, otabâ bahkan abhâjâng è compo', du raka'at, pa' raka'at, maka sanget èarghâi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sakampong bâdâ è sabâ, bâdâ è pasar, sampèyan ternyata abhâjâng duwâ' raka'at. Khoso' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka èjamin sareng Allah, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ghânjhârân sè lebbi rajâ ètèmbhâng bhâjâng-bhâjâng sè laèn. Lebbi-lebbi bab rejekkè, karna nya'-bânnya'na bâkto kènto orèng loppa dâ' ka bhâjâng sabâb rejekkè. Sabâb nyarè pèssè bân nyarè rejekkè. Mangkana para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bân rejekkè kènto duwâ'. Bâdâ rejekkè lowar, bâdâ rejekkè dâlem. Rejekkè lowar aropa dhâ'ârân, angghuyan, obâng, biaya, bân samacem. Bâdâ rejekkè dâlem, èlmo, akhlak, katennangan, kakowadhân iman, khoso', istiqomah, lebur dâ' bhârâng bhâghus, bâji' dâ' bhârâng jhubâ'. Sadhâjâ kènto rejekkè jhughân. Bi' ulama èdhâbuwâghi, palèng bânnya' du'uman rejekkè lowar kènto ghi' lagghu. Dhâggi' malaèkat bâdâ sè adu'um ghi' lagghu. Tapè malaèkat nèka biyasana alangkap mon bâdâ orèng tèdung. Mangkana dâri sobbhu sampè' duha mon bisa jhâ' tèdung. Bahkan Al-Mukarram almarhum Kè Iraki, Hasan Iraki, Sampang kènto malar mandhâr ollè barokana. Amin, Allahumma. Dâri pentingnga lo' tèdung ghi' lagghu. Mon sè cè' ngantok tèdung toju', Pak. Audhu tèdung toju'. Nyandâr, marè sobbhu kènto jhâ' tèdung marobbhu. Tèdung toju' lem kabâdâ'ân andi' udhu sampè' bâkto duha. Malè rejekkèna, Pak. Malè rejekkèna. Mangkana dhâbuna para ulama, palèng bhâghus maca tasbih neng ka'issa. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdi, dan subhanallahil azim. Anapa? Sabâb kènto sholatul khalq wa biha yurzaqun. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, wiridda makhluk nèka subhanallah kabbhi. Allah adhâbu neng Qur'an, "Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi." Sadhâjâ, "Walakinnakum la tafqahun tasbihahum." Sadhâjâ kènto adzikir, dzikir kaju, bâto, wirid sè èkalakonè bi' bhârâng-bhârâng sè lo' èkèdhing sowarana bi' kaulâ bi' sampèyan, subhanallah. Bân lèbât subhanallah kènto, bâto, kaju, hèwan bân samacemma kènto èrejhekkè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghi' lagghu, mon bisa jhâ' tèdung, pabânnya' tasbih. Bân bânnya' rejhekkè-rejhekkè lowar èdu'um neng è bâkto lagghu ka'dinto. Pon, Bâdâ rejekkè dâlem akhlak, istiqomah, khoso', èlmo, faham, ngartè, cerdas, bhâghus akhlak, kowat iman, kowat istiqomah, kowat dâri gangguan bân samacemma, anèka bânnya' èdu'um marè asar. Marè asar. Mangkana para rabu sabâdhân kaulâ amolja'aghi, marè asar ka'dinto pakon jhâ' tèdung kèya. Mon cè' ngantoghâ, ngèrèng kaulâ bi' sampèyan awudu tèdung toju'. Dâri asar sampè' maghrib. Kèsa du'uman rejekkè dâlem. Lambâ', Abdullah bin Abbas èparèksanè sareng sabâgiyân santrèna. Abdullah bin Abbas, bâ' bisa tèdung marè sobbhu. Abdullah bin Abbas ajâwâb, "Ayanamur rajul wal malaikatu yaqsimunal arzaq?" Apa bisa sèttong manossa tèdung neng bâkto teppa' du'umma malaèkat, adu'umma rejekkè dâ' makhluk? Dâri pentingnga ghi' lagghu. Mon terro soghi, terro sukses, jhâ' tèdungan ghi' lagghu. Pon, mon terro, èngghi, tèdung kènto, mon terro istiqomah, tennang, bân samacemma, pakon jhâ' tèdung marè asar. Mangkana sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, "Man nama ba'dal asri, fakhtulisa fi aqli, fala yalumanna illa nafsah." Sapa orèng sè ahli tèdung marè asar, pas ruwet akalla, pas mèrèng akalla, pas stres akalla, pas bongol budhu akalla, fala yalumanna illa nafsah. Jhâ' manglo kacobâli ka abâ'na dhibi'. Mangkana santrè mon bisa duwâ' kènto jhâ' tèdung. Mon sobbhu sampè' bâkto duha, dâri asar sampè' maghrib. Bahkan dhâbuna para ulama, tèdung marè asar kènto èkawaris ghilâ, tèdung marè sobbhu kènto èkawaris mèskèn. Naudzubillah, kaulâ bi' sampèyan malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. On, bâkto duha, mon pas ternyata lo' asarèn marè sobbhu, sampè' bâkto duha, ghi' nyempettaghi abhâjâng duwâ' raka'at, bi' Kanjeng Nabbhi èdhâbuwâghi, èngghi orèng kènto andi' ghânjhârân umroh, tammatan, tammatan, tammatan. Sapa orèng abhâjâng sobbhu, pas ju'-toju' lo' tèdung, awirid, adzikir, adu'a, maca Qur'an, kèr-pèkkèran bhârâng bhâghus bân samacem, mèkkèr sè matè, mèkkèr akhèrat, sampè' bhâjâng duha. Pas bhâjâng duha du raka'at, maka orèng kènto andi' ghânjhârân umroh. Padâ bi' aghânjhârân umroh sakalèyan, samporna, samporna, samporna. Para rabu sabâdhân kaulâ amolja'aghi, neng bhâjâng duha sè terakhir, èator sareng para ulama, santrè sè terro pènterra. Bahkan, bânnè coma èlmo syariat malolo. Pasèra abâ'na dâlem tahap belajar, èlmo pangajhârân, bahkan èlmo umum sakalè, pa-ahli bhâjâng duha. Kèngè'èn neng sojud terakhir, mon pa' raka'at neng sojud dhi-budhi, mon nem raka'at neng sojud sè dhi-budhi. Sè pas adu'a, ka'dinto maca, "Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab," bârâmpa? 40 kalè. Nèka jurussa dhâbuna para ulama, "Ya Wahhab" èbâca neng akhir sajdatin fi shalatid duha, neng akhir sojud bhâjâng duha, nèka ajurus dâ' kacerdasan otak kaulâ bân panjhennengngan, malar mandhâr sadhâjâ putra-putri, ana' didik Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Al-Aziziyah 2, ollè èlmo sè manfaat, sè abhâkta kajembhârân bân pangkat tèngghi, molaè kaodi'ân neng dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa atorraghi, atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.